Mungmyit Sinli ga ginra Muse Samu Lansung makau na TV gyim seng langai kaw July 25 ya shana bawm kapaw manghkang byin nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dai shana hkying 8 jan aten daram hta masha marai lahkawng kawn Singke de sa wa nna gyim seng kata bawm sa kabai bang kau da ai re hpe chye lu ai. Jan jaw lawk na gyim seng hte nga yang dai shana sha sara lahkawng kaw bawm kapaw manghkang byin ai re hpe chye lu ai. Muse Jan jaw lawk gaw ginsup dabang law ai ginra langai rai nga ai hte, Myen hpyen gumshan dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Muse ginra kata n hkru n shawp ai, laknak lang wuhpung wuhpawng hpan hkum mung, shanu machyu chyinglau sha nga ai majaw, ginra masha ni asak shinglum lam n nga, sadi maja, hkrit tsang lat sha, kambau magam bungli galaw sha nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai July 24 ya jahpawt maga hkying 3 jan aten daram hta, Pam Hkam mare kaw, Myuma Pyithu Sit hte Panse Pyithu Sit hpyen hpung ni shada gap gasat hkrat ai lam ni mung nga lai wa sai re. Ya ten, Muse ginra kata, tara nshang laknak lang Pyithu Sit, PDF mying ni hte shamu shamawt chyinglau nga ai wuhpung wuhpawng law law nga ai rai nna, Muse myu kata Myen hpyen gumshan dap ni hta, Pyithu Sit hpyen hpung ni grau law wa nga ai rai nna, Myen hpyen gumshan dap kawn, Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe myit ra shangun sha nga ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai.